yen dulum. Zero power. Raan ba bɛ lum. Zero power. Ayo, lony ye maŋ dulum. Zero power. Kaman ba bɛ lum. Zero power. An cï rɔt liu wenyi. An cï rɔt dhum weke. Ca rɔt liu weku. Raan du bï wïc awɛɛr aye yïn ya, du puɔl wën ë wun ŋeer. O dun pol ye. Ku dï bon wën ë wun. Aye lony ja wën dulum. Kaman ba bɛ lum. Aye lony ja man dulum. Kaman ba bɛ lum. An cï rɔt liu wenyi. An cï rɔt dhum weke. Ca rɔt liu weku. Raan du bï wïc awɛɛr aye yïn ya, du puɔl wën ë wun ŋeer. O dun pol ye. Mec tëtui, looi ajuɛɛr dɛ̈t. So, mɛn ke jamdan awën abï jɔl athïn. Jamda awën, agɛ̈r raan ë cɔl Mayen Gäräŋ Atem. Agɛ̈r Mayen Gäräŋ, ë yom Arba, ë ka gɛ̈r ënë, Wednesday. Kë cï thaa 6, ë tëdan, thaa 6 ku dakika 5. Ë Mayen Gäräŋ tɔ̈ rɔt man ë ka gɛ̈t ë. Acï lueel raan bï e gɔn, ë raan ë jɔ Adöör Akɔn, Adöör Maketh. Ku wɛ̈t bï thii Adöör Maketh, ee kë bï lɛ̈k wook, acän wo, wo cï bɛ tem wei, wo cï tem aɣeer, wo kɔɔr wɛ̈t ë dït rɛ̈ɛ̈r yen, ku wɛ̈tdɛn bï wo rɔŋ ë buk ciɛm. Ku wɛ̈t ben mïth tɔ̈u tëtui, ku kɔc ë nyiɛɛn tɔ̈u tëtui, cän ë ke raan dïtdan cï döŋ ëtën, bï lɛ̈k wook. A wɛ̈t yïn Adöör dït, aluel yïn bï jam gɔl. Acïn të ye bä yök, ye ke ye bä wau ke yök nɔm. Ke yan ë nuɛɛn aye ke yök nɔm, acïn të nek yen. Jam acï gɔn wään, ku kakë, ke ke dï cï ke aa tääu ë diɛɛr yiic wään ë kakë. Ku bä ë ciɛɛn, an bɔ̈ tɛ̈n, an bɔ̈ tɛ̈n. Jam an ŋic tak. Ku nɔ̈k ku nuɛɛn, an bɔ̈ tɛ̈n, an bɔ̈ tɛ̈n. Yen ke të bï ke ya piŋ, ku raan ke nuɛɛn yethok, acïn të ye thiëŋke. Aman ke raan ë kuɛɛr ë nɛɛi mɔ̈u, cï man ë mïth wään ke kɔc, ke ke kuatken, ke ke na nɛɛi mɔ̈u. Wook acïn të bï wook, acïn të bï wook, cï man tɔ̈ kɔc röm adï tɛ̈n. Ye man ë gäŋ la tënë. Ba ya, ke paan ë ŋaar ka nuɛɛn gäk ke paan yen adhiëth ya thïn. Gäk adhiëth cï bɔ̈ tënë. Ajiɛt aye cäk rɔt tɔ̈u, tɔ̈u. Kërë run, kë nɛ̈i mïthkë, ku nɛ̈ɛ̈c anyaŋ, ku mïthkë, ku diäär, ke ke cï ke tak. Raan ë wët, raan ë tënou, raan ë Malakal, raan ë Khartoum, raan ë tënou, raan ë të dhïïr ë mum wään lɔ ya. Ago bɛ̈n, ku nuɛɛn mïth ë cak ke wok piŋ waric. Ke piŋde rin acïn kë nuɛɛn. Acïn kë kiit ke piŋde rin, ka cï wo rin piŋ. Yen awe mïth, we cak ke neec, ŋiɛc kë cieŋ. Ŋiɛc kë cieŋ, ë cieŋ ke bɛ̈ɛ̈ikë, aye wään thɛɛr, wo ku cieŋ ë ye jur ë cieŋ, ku cieŋ ë ye jur ë cieŋ. Awään bï ku cï wo lɔ wo yök ya rɔm na kɔn ë ke jɔ̈k den, jɔ̈k den. Ka rɛu, ke ka cï këde anyaŋ ka rɛu, kë cï ke nuɛɛn ë ŋa yen thök. Ku bï jur ë thök, ku ka mïth raan ke jamde, yen aman yak kɔc neem. Nɛm ke kɔc wo cï wɛɛr, ku we cï kɔc bɛ kuöör dïït, ku të kuur wek kɔc ciëëc dï, nyak kɔc. Ë kuur de yic ake ŋɛk nuɛɛn wäär run ë yïn adï, ku run ë yïn adï, ku acïn kë nuɛɛn, aye wo nyɛn ke wo bɔ̈. Aca nuɛɛn wään jɔ paan ë cɔl ke tɔ̈i, cɔl Batundur, yen ka cï jur guɛɛr. Aɣɔn guɛɛr jur Batundur. Ke wo kën wo rɛ̈ɛ̈r paanda Palo, ke wo bɔ̈ bei wïïr tënë. Abï ka ku bɛ̈n bɛ riim yïn, abï wo mɛɛr juric, Döŋ kënë Kɔŋɔ, ku në wo ku jur wään bɔ̈ Patudu. Në wo ku mum ku cïn rɛɛc në wo nyuc thïn. Wo cï të dak ke rac ë nyuc yic. Yen ka, yen aka ya nuɛɛn a we mïth pan ke tɔŋ. Pan ke tɔŋ ade kë cï a wääc, ke ye ŋɛk thiëëc yen liep, ku tɛ̈ ŋɛk ye piɔ̈u. Yen ke bï looi paan cï wɛɛr, aye muk kɔc liep, ku aye muk kɔc piɔ̈u. Cakë baai nɔ tueŋ, yïn raan ë cakë kënë, yok ke looi abï yïn dɛ pei bɛ bɛ̈i rian. An cï kɔc rin. Ee yen, shukran. Ë thaar ë bï ɣa tïŋ acä döt yïn ë guɔ tënë. Manë, aluel aya bä ŋö cäär ë bɛ̈n tënë. Të wɛ̈ɛ̈r wën cä döt dït baade, ee yen ka cï tɛ̈k yïn ma yen Gäräŋ ku lueel ba lueel, Anyaŋ bɔ̈ nɔ, abï ŋot ke tɔ̈u, na tɔ̈u ë tän wën cï man cä döt dït alueel, ee yen ke kë cï tɛ̈k yïn aya. Yen abï jam ŋɛɛrɛ, ku raan la jam ëlë. Ke ya pɛ̈l jam. Aluɛl alë wën, ya karac cï bï ya gɔl rin ku jɔ raan lɔ. Ke ye kë bï lueel, ke lueel alueel ëtök. Ya la raan bï jam ëtɛ̈n. Ɛn cɔl Agɔŋ në Macär Akɔn, Akɔn de Kobur, Kobur Akɔn, Akɔn de Dual, Dual de Yac. Aywa, yany de Nyijɔŋ, Nyijɔŋ de Ken. Ken de Deŋ Agany. Yen ka bï wo ku jɔku jän Pakɔŋ ke tɔ̈ piɔm bï ku Pakɔŋ. Ke wo Kɔŋɔ̈r. Yen ma jam an, tarik dï cie mi tɔ̈u tueŋ. Ku jɔ diɛl lɔ yecök, ca ke gam. Ee yen ka tɔ̈u tueŋ. Apiɛth arëët. Yen ma tɔ̈u an, dï ca yɔɔr wei, guɔ dï kɛ̈n yɔɔr wei. Aywa, ke ya le lueel aya. Nhialic abï riny daal, bï piny, ke bï tiɔp lueel. Akaŋ ŋic kë bɔ̈ ke thäny, lueel ke bï tiɔp lueel. Ɣɔn ke Nhialic cï la ya looi ë lol ɣɔn, looi papiɔu, ɣɔn looi ë wäär. Wäär ka lueel atɔŋ de Kɔŋɔ̈r ka ke päär, ku wën Akɔn de col ke tök. Ka rap bï looi adï? Abï dɔm. Go lueel aka cï dɔm. Dek ala kɔc ka nyaŋ. Go lueel aka bï looi adï? Go ka bï dɔm dï ku raan cï riɛl ke ka bï pɔ̈n. Ku wut amac pa bei, ka cïk lɔ cool kuëc. Rem ë tɔŋ aye kal piny alë ke jɔ lɔ waak, ku ka cï miu lim wën ë nya. Lëk miu jɔ bɛ̈i aduök. Aɣɔn jɔ kɔc waak, ku jɔ lɔ bï miu aduök, ke miu raan nyaŋ kaam tïtï. Ku jɔ lɔ nyaŋ cuɔi, ë cuɔi ke ye wïïr abac, ku ka cï raan maŋ, ku ka cï raan yup. Yen ma cä kɔɔr ke riŋ ke kɛ̈i tɔŋ yic, yï thel ë kën. Jɔ jal waŋ kua kɔɛɛrden. Jɔ tɔŋ arɔ̈m. Tɔŋ arɔ̈m ke wäär kï lɔ thïn. Ye ka looi Nhialic, alueel Nhialic, ye ba kɛɛc, bï kɔc kɛɛc wei. Raan ë däk alë kë lïï looi. Ku raan le rok kï, ke kë lɔ däk acï looi. Lueel ka bï gɔl yen, kë bï tiɔp alooi, bï gɔl ye. Ye pëën ë raan, cïn kë ca looi. Këlë, ye ka lueel ata riŋdiɛ̈ tɔ̈u tueŋ. Jur cäŋ dubur, dubur kï ka lueel ake juëc. Acï bï lɔ piny ya. Ye këlë ye kë ca looi abï döŋ nhial. Agut cï wëu kiir cam kek madɛn, acï bï lɔ piny ya, abï döŋ nhial. Ke la lueel ka ta riŋdiɛ̈ atɔ̈u ke tɔ̈i. Atɔ̈u tueŋ. Yen, thɔn akɔ̈l aca bɛ thiëëc ëlë. Akoda piöp lɔ la agɔɔkda. Ba dhïn, ba piöp ë muk adï. Ku ye ŋö cï ma, cï tiŋde dhiëëth. Ɣɛn jal lueel ke ba lɛ̈k thɔn, kë cï tiŋde dhiëëth ë dhuk, ku ka cie raanda. Ku piɛthda, yen ka cï riääk. Buk karɛc kë ku cɔl Nhialic ke thii, ke dhiël acieŋ buk piɔ̈u. Cï cieŋ ma le dhiël? Këlë ka, ke ya lueel ata riŋdiɛ̈ abï tɔ̈u, kë piɛth arëët. Ee kë bï ke döŋ, ke ka lueel ke ka röt lɔ, ë bï lɔ gur ya le pïth, de thök de piny. Ye lan cï bɛ luny piny run apɛl la bei. Lɔ ku yɔ̈ɔ̈k kɔc. Jal, awal ke jal lueel akë ca looi, acie kë yok cuk looi ca wal. Kë religion tök, ee këda yen ka cie jak. Ku cɔk bäk cï lui, ku wär wek cï man de ye ruöl aliu. Bäk kiir kɛm kedhie, jal ke la kël aliu. Akën yök ke luel, ku ka kën bɛ tïŋ man ke ya tɔ̈ thïn. Jal lueel Ayual acä bin bɛ them ɣɔn, them ë bɛ̈r. Awär jɔl aye thiëëk, ka nyiëëŋ në ke tɔ̈, ai bɛ ya lɔ kɔ̈ɔ̈c, ku lɔ ku cä Ayual lɔ ke thöl abïnde, ke ke wal ë këlë. Ku lɔ ku lɔ këlë teem, Ayual lɔ ke thöl këde, ku wal kë këlë ke daau thok. Ɣɔn ke jɔl abɛ̈r wek ŋic Ayual. Ye ŋa lɔ ke thiëŋ, ë thiëŋ de gol aduöu, ke wël këlë arɔk. Aye gam ëbën. Ku dual atɔ̈ Patiɛɛŋ, ku arɔk atɔ̈ Pawɛn. Ɣɔn ka rɔk lööny piny, të kiɔp agɛm bï ajuɔ̈k, duan ca liɛɛt, ca ke tɔ̈c, ca Patiɛɛŋ bɛ̈n, kɔŋ bɛ̈n la ke tɔ̈c, ca bä ɣɔn, ku ajuɔ̈k, ka kï röt yuɔ̈k, gokï lɔ thiëk ke ye bot ke kën, bot ke kën, bot ke kën, ku bïïkë. Jal lueel a, ë raan tök ke luui wook, ku looi piny, yeŋö në week bäk tɔ̈c looi? Ba ya kër kɛm ke dhiän, ku bäk luɔi cie looi. Jal lueel a, këlë aca be piŋ. Kë cɔl cäk bï ya luui, ku këlë cɔl tɔŋ, aca be piŋ. Ya cï dɛ̈ŋ aca lueel, lɛ̈k wek, wek ke mïth thou nhial, ku wek, wek ke mïth thou bï yic tënë. Ye la cï raan cï puɔ̈c wakɔ̈u ku jɔ jam. Da raan cï puɔ̈c wakɔ̈u ku jɔ jam, ke bï cak akëlë ŋic, dau ku cɔk aa jël ë dhiël ka, ku kïn kaai ka cie kiu. Dau, ku ye jël ë dhiël, ku kïn kaai ka cie kiu. Na le kaai miäk ka kiu. Mal kua aa kaai ku kiu. Mal kua aa kaai ku kiu. Ku tɔ̈u kua, mal wuu aa kaai ku kiu. Boor aa kaai ku cie kiu. Ku ye lë ka tɔ̈u yïn. Ë diëëk kuɔl ka bï kaai miäk ku kiu kï, ku luɛl an, cï köör ye, bï kuat mɔ̈m guut week. We ca kek mɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Jam diɛu kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Ee yen, wo cï Adöördït ku Jacob Agɔɔk acuk ke piŋ. Raan däŋ nyin ë Biöör Agut Mayɔm, Biöör Jɔu Deŋ. Kë cï lueel abï Biöördït lueel, ee yic thiëëk da Anyaŋ Ayuɛl, Anyaŋ thiëëk ë cï dï, cän bï Ayuään ë nhiaar yen riëëu, yöŋ ë Anyaŋ looi. Adäŋ ë kë kööl piɛth cï Anyaŋ ke looi, cï man de yï ka yok ke piny, yï atem la kuɛɛn, ke ka lueel abäk ke lueel nïn Biöör Jɔu. Dɛ̈t aya, anɔŋ kɔc kuɔl ke rin ɣɔn thɛɛr ye piny cieŋ ke ɣɔn. Yï ŋɛk dït, aye riëëu guɔ̈u, aye piëër wala ka nɔŋ këdɛn riɛn. So, akɔɔr bä ke baat aya, aduel ka bï ke lueel. Ku yöŋ cï ke kony. Cï man akë kööl juëc kɔ̈k ke ya kuaŋ dït. Aluel abä käŋ ke dhetem, bäk ke lueel ë kënë. So, cï man, raan wën ca baar rin, ku kɔc kɔ̈k ŋic keek, or ka piɛth cï Anyaŋ ke looi ëbën, kɔɔr käŋ ke dhetem. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Bï tɔ̈ ke kɔc, ke kɔc ke ca lueel abïk bɛ̈n jam, ë bäth ënë cï ke nïm bäth. Acïn ka cï ka ɣɔn tɛ̈u ke thïn, akuc ke. Ku kɔc cuk ke tïŋ gup, nɔŋ jur ë cɔɔr arken, jur ë cɔɔr arken, ke ya Ayuään. Acuk wo kɔc ke yök kɔc kɛn riɛɛr, acuk ke yök, acuk ke yök, acuk ke yök. Ke wo ë Madina. Jur ë cɔl Adhiëp wën, acuk yök. Ajur acuk yök. Këdiɛ̈ tɔ̈. Jɔm bɛ̈n jur ë cɔl Adhiëp wën acuk yök. Makɔl acuk yök. Jɔl a col jɔ bɛ̈n dhiëëth. Apiny ka bä wä wä thii käke piɛthë, acï a jäl keek. Luel kɔc ke rin wälën, kɔc 20 cakë yök awut tök, awut diäk, luel an, kɔc cakë yök, an cï raan cɔl Duɔ̈t Rɛɛc aca yök. Ë raan de ɣatken. Kë kɔc de man Ruɛc Deŋ de Biöör Ajak, acakë yök. Ku jɔl a jur ë cɔl Adhiëp wëŋ ëbën, acuk yök ka kɔu ke tɔ̈u ëbën. Ka jɔm bɛ̈n thök thou kuɔn de lɔ tueŋ. Ka jɔn en bɛ thou rë yï bunda yɛn yï Duɔ̈t Magau yï ëbën, ke dït ɣɔn Adhiëp wëŋ. Jɔm bɛ thou ya cuk yök guɔ̈p. Ku jɔn Makɔn döŋ. Makɔn ke jur gɛɛk dïït cï ric, ka jur ë ŋɛɛny, ayen ka ye tɔŋ thɔ̈ɔ̈r piny de Ayual. Nyɔŋ col bɛ yök, col de wook, ë jur cuk yök, ë ka ye kakuɔn ke ke tɛ̈i. An, ke jurdan cɔl Anyaŋ, acï tɔ̈u. Ade kakɛn yen ke ye piɔ̈u mu bï Ayual ke yen anhiaar. Alɛ̈k biɔnde tën, ke ka cuɛr Ayual alär abï kɔc, alɛ̈k jɔm caal pɔ̈ku. Kɔc ka bï jɔm pɔ̈k kedhie. Ŋɛk ajɔl apaande, ŋɛk ajɔl apaande, ŋɛk ajɔl apaande. Në kë raan ajɔl anyuc, wala ya Nyaŋ ajur yïr ye käŋ cam ëlë. Ya Nyaŋ ajur yïr ye käŋ cam ëlë. Ke ye nhiëër ë ka. La deer raan, ke këdɛn ë tääu tueŋ, ye nɔm cieŋ en pinyde, ë tɔŋ. Bï thɔ̈ɔ̈k ke raan cie deer. Ka ke ya Nyaŋ ka kɛn ke cieŋ en pinyde. Ë ɣɔn ë, anɔŋ wun akë piŋ rin, ke cɔl Madau, ë dandɛn ɣɔn du piny Palou. Ajɔl bï Ajuɔŋ, ke bɔ̈ ku jɔl dan jɔ määr. Ku le ɣeet wuur Pakɔu. Ajɔl thiëëc ë dandu Malou. Ke ka ye kɔc jɔ jɔt jɔŋ kɔc bɛ̈ɛ̈i Ajuɔŋ ku bɔ̈ ku jɔ lueel ka mär tïŋ, ka mär tïŋ. Acï bɛ̈n keer en ke wun Madau mɛndɛn, ka tök. Na ke wun Anyaŋ la cɔl kɔc röt piny ken mɛn, ke piny Anyaŋ Madau, ë danden ka mär tïŋ. Ka ke kɛn ke tïŋ. Wën kedhie, acïn wɛ̈ɛ̈r gɛ̈ɛ̈k dan tök, ku ka cïn ŋö tök, ka bï ke lueel, ka bï kë tɔ̈ abï ke lueel, ba jɔ tɛ̈r ke wɛ̈ɛ̈r ŋö, ba jɔ lueel ke ŋö, kakë jamdiɛ̈ acï thok ëtɛ̈ɛ̈n. Ka ba kuaŋ, cï la lɔŋ da kuaŋ. Ë? Kë da kuaŋ. Kë da kuaŋ dït. Kë da tem de piɔ̈ɔ̈th. Yï kë da tem da kuɛɛr. Kë da tem da kuɛɛr. Wɛ̈ɛ̈r a tem da kuɛɛr de piɔ̈ɔ̈th. Ke cïn nɔth, aŋic raan ëbën. Acie wɛ̈ɛ̈r, acie wɛ̈ɛ̈r bï rɔt lueel ke mɛn bɛ̈n döŋ tënë. Kɔɔr bï döŋ tënë. Kɔɔr ba kɔn në ke kɔɔr. Atem da piɛɛn, Ayual en ka cɔl löm wakɔ̈u. Aɣɔn kë jɔŋ kueer abuk lueel ëlë. Yïn Ayual, jur ë cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, awär we nyïn, awär we nyïn. Aye në Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wo bï jäl, wo bï lɔ Magala. Nyɔn ca lë wur ya ke löŋ ke cöl Ayual, ke cöl Ayual, na wën jɔm bɛ̈n, ke jɔ lueel akɔn ë dual, go akɔn lueel wei. Raan cɔl kueer abun cie bɛ̈ɛ̈r thok. Go akɔn lueel ka bɛ̈ɛ̈r thok, ke raan bɛ̈ɛ̈r thok. Go jɔ bäny gɔi, go lueel wei. Jɔ lueel kueeri. Wo kɔc ka bï thöl piny kueeri. Ku ciɛɛr bï kɔc nɔ̈k, ku rɛu bï kɔc nɔ̈k kueeri, kɔc cath. Wok. Wok awään ke Nuɛɛr, wään ke pɛɛi ka kɛɛŋ Bor ke kɔc. Wok ke wo ya Ayual. Ëmɛn cï piny riɛl tör, wo cïn ënë. Wo cï bï lɔ, wo cï lɔ ciɛɛr, wo cï lɔ Magala. Kakë ka wo thɔn kueeri. Wek wethii, but këdäŋ Makɔnda aye biɔ̈ŋ bɛ̈t. Adït Kɔŋɔ̈ɔ̈r ka ŋuan lɔ. Ku ŋuan ka döŋ. Ku bɛ̈ɛ̈k ke kɔc ë thou, abï tonyda ke liëm muk. Ë wɛ̈ɛ̈ri, wo bï tɔ̈. Go kë tɛ̈ lueel, go kueer buk lueel, ye ŋa kën? Go ka tem dak piɛnde piɔ̈ɔ̈th, go wo ye mɛnhë bɔ̈ dɛ̈ thïn wïc. Go mïthke kedhie. Ke ke jam. Ke ke jam, abï ni ma, bɔ̈ ë tɔ̈. Ka Wuɔi, bɔ̈ ë tɔ̈. Ka Nyaŋ, bɔ̈ ë tɔ̈. Ka Kɔu, bɔ̈ ë tɔ̈. Wɛ̈t ke ka bɛ lɔ tɔŋ kedhie, ku ka bɛ lɔ bɛ̈n bei. Ke wɛ̈t ke kueer ë bun. Wɛ̈t ke ka bɛ lɔ bɛ̈n bei, cïn wëndɛn cï lɔ. Ku ka bɛ̈n bɛ̈n. Acie ke bɛ̈n caal ya, ku jɔ tɔŋ lony. Jɔn en cä kë liɛk nɔn da dït. Yak lɔ. Abï alueeth abï jɔm piny wur Pakɔ̈u wakɔ̈u, wakɔ̈u, wakɔ̈u. Ke ya tem de bun da guëër. Ke ye raan cɔl atem de kuany de dut. Bï rɔ jɔm guɛ̈k wur wakɔ̈u, bï rɔ guɛ̈k, bï rɔ guɛ̈k, bï rɔ guɛ̈k, bï rɔ guɛ̈k. Tɔŋ acï gam. Ba bɛ̈i. A ɣɔn jɔn tɔŋ bɛ̈i. An ɣɛn ba bɛ̈i ku jɔn kɔc de ba kɔc ke kɔ̈k. Jɔn kɔc bɛ̈n ba kɔ̈k, a ɣɔn jɔn kɔc bɛ̈n. Ke tɔŋ acï jɔn, acï kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈c jɔn piŋ nɔn cï Ayual tɔŋ gam. Kɔc ka röt jɔn tuɔɔc cï ka lɔ wïc. Kɔc ka cï ka cï bï thou. Jɔn bɛ̈n. Jɔn ë mat. A ɣɔn jɔn lɔ wuthok. Jɔl rɔt mac, jɔl rɔt mac, jɔl rɔt mac, jɔl rɔt mac, jɔl rɔt mac. Go raan cɔl Deŋ Patuac lueel ëlë, lueel raan bɔ̈ kɔŋ. Jɔl lueel ë, Pathok, kɔŋ ɣɔn rɔt dï. Wiëk ke thär man ke kënë ka duɔl. Kënë ka kuɔi man dɛ në kanda tïŋ. Wiëk ke thär tïŋ. Abï ke bä gɔ̈r na bäk jɔn dhuɔŋ piny ku bɛɛk ke bɔ̈, ku bɛɛk ke bɔ̈ jɔn dhuk. Diëk kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈k tit kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈k adït. Go raan ya Ayual, ye jam dɛ. Ku them, duɔr. Ku them ŋanë? Ku them kɔŋ tɔ bɛ tot. Bï kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈k, bï kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈k, bï kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈k, raan ɣɔn jɔn tɔŋ ben nɔm ben dɔm. Ke thɛɛr, thɛɛr abɛ̈t ke thɛɛr tök, tök, tök. Tɛŋ. Aman ade kɔc cï. Tɛŋ yï, ke ya dhiɔ̈ɔ̈k ka bɛ, ke ka jɔl ë tuŋ de paande yak. Ke ka dak. Wɔ piny. Wun de paan Ajaŋ rɛɛm, ka dak paande yak. Ke tï. Ke dï jɔl ë looi ya. Man cï ë looi ya. Kɔc kɛn ɣɔn ka cï toc ke bɛ liep muk ŋuë bɛɛr. Ka cï Pakɔm del bɛ liep cieŋ. Ku ka cï piny cieŋ piny dɛn de Pakɔm wään cï pɛ̈n. Amɛn ë Pakɔm, acï kueer buk lueel ye wan. Ke wok ke pɛ̈l ë wɔ nyiɛ̈n. Ke anyaŋ en ka pɛ̈l ë lel Pakɔm bï cieŋ. Toc bä bɛ liep muk. Ë ku wël kuɔ ke kakë kedhie. Ba cï bï jɔ löŋ manë ke kakë. Kakë. Bɛ gïth atuŋ da kuaŋ bɛ̈ny diöör. Eh? Ba lueel de yïn. Aba jɔ lueel, am cï jɔ lueel. Cä ŋic ë ŋal kɔɔr. Ba le lɔŋ. Ee yen, aluel, thaar riny de yï wärkun, au wälɛnkun. Ye yï ŋa ke maŋɔɔkun, ka nyaŋ bä ke wei ke wei man. Dït nɔm ke. Kɔl riny de yï dam ayïn yï Garaŋ tɔ̈ amaŋ ku ja kɔc juëc kɔ̈k ke wir. Maŋɔɔkuɔn. Yïn war wo cie ku jɔ bɛ̈n. Wir ka kën dɔ, wir ka kën dɔ cuëc. Wir ka jɔm bɛ̈n Magɔŋ cï thiëëk. Yen ka thiëëc man. Ka cï kɔc. Ee yï ŋa ke maŋɔɔk ke? Ku man bï yen, ɣɔn wir en ke Diŋ Wiyɔ. Ee, dääu ŋa wir ke bun Maluel. Ke maŋɔɔk ya nyaŋ ke Diŋ Wiyɔ. Dan Deŋ de Biöör. Bä raan cɔl Atem de Gak. Wir ale ɣɔu. Ka Atem de Gak. Atem de Gak anyuɔɔn ka wir ke ale ɣɔu thɔn. Ku Garaŋ da Atem da de. We cu nɔ. Kënë anɔm. Ba yï kë ŋic, ku päl bï kuc. Na ŋiɛc. Na cï dɔc lony, Garaŋ na Atem da de, na bɛ̈n bï. Man acï raan de bɛ̈n wïïr raan de diu. Ka yɔr, yï Makel. Ya, yï Makel ka Maguɛɛr. Wään thiɔ̈k. Ee ka yɔr. Atɛ̈ɛ̈k ke kën ku nak wɛ̈t yic. Akol ja kol biu, ja kɔc yic kol. Na bɔ̈ wïït, lɔ ben wïïtdu yic. Wïïtda. Ke wïïtda wok ke kɔc ke wok ke lik. Wïïtda kë tueŋ ka Garaŋ na rɔk ka kɔŋ bɛ̈n. Garaŋ na rɔk Deŋ Magɔ̈k. Kor wek. Ku jɔl akɔn lɔ bɛ̈n bɛ̈n, ku jɔl bɛ̈n bɛ̈n. Wok ke kɔc ɣɔn wïït tënë, wïït ke wïït ayak. Ku wok ke kɔc ke diäk. Lal ka gbaŋ kɔ̈k bɛ̈n, aye ŋa jɔl wïït wundɛn tïŋ, yen, yen. Na ye kë ciëën thiɔ̈k, ke wundan, jɔŋ gäk ajiɛr ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Bä lueel, ke kërë gäk. Bä ya Deŋ Makuei. Akërë gäk. Ku bɔ̈ Deŋ Makuei. Ke ka tɔ̈ tueŋ ke yï Deŋ Makuei. Ke ka tɔ̈ tueŋ, ayï Deŋ Makuei, ke ka kɔŋ jɔ wïïr ya kon jɔ. Ke ka kɔc jɔŋ kɔc wïïr tueŋ, wo cök ke wo em këdäŋ. Wo ka ye wïïr etök, wïïr dak etök. A wïïr kɔc jam tök, wïïr dak etök. Tëdan de yok luɔi röt ka. Ee, na wïïr ke Ayuɛn, të mɛi Ayuɛn kɔ̈k bën cï man raan wën cï dääm Ayun, ku raan cï Garaŋ tɔ̈ Ramaŋ, Ee këde nyïn raan ë lony në Mïrëdït, të ma ya Ayuɛn kɔ̈u. Ayuɛn ka kɛn ke bɛ tïŋ ke wiɛ̈r ka pɛ̈i, wun, kɔc jɔu. Nyin dɛn ye lony thïn Ayuɛn raan cï Garaŋ Tramɔn ye ka many. Ku kɔc kuɔn. Ku da wek nyï, wek diäk të duɔ wën, raan ë lony në Mïrëdït, të mɛr Ayuɛn cï bɛ̈n. Wo ke ye ke lony, të mɛr Ayuɛn cï bɛ̈n. Ayuɛn dan ka ye, na ye cï cieŋ, wunda ka ye wunda duk ka juëc. Yen ka tɔ̈ ke yen raan wɛ̈ɛ̈r. Ku këdan abï jɔm bɛ̈l bei alë. Abï jɔm bɛ̈l bei la nɛŋ yï Garaŋ la rɔk yï kɔn ma biöör kënë abï jɔm bɛ̈l alë, abï jɔm bɛ̈l alë. Ŋa abï jɔ wïr alë tëdan cï ye cɔɔm thïn, acan wïïrdan ɣɔn. Aye kɔc cɔɔl. Ai wïr keth pɛi, ai pɛi ŋɔɔr ma guɛɛr pɛi. Acï ke wïr, ai wïr keth, e gun ke ye namba thiic ë cïman yic riɛnde kɔckë, cïman a wiɛ̈r wut ke wut, ë ke thöŋ ke thär ë tɔŋ. Da thääk kɔc, ke ke de raan tuŋ dhoŋ. Da wiɛ̈r kɔc, ke ŋɛk ë dɛny nyinde. Yï ma wään, yï ma yen bol lony, aŋic wek ke lony namba kam, yï ma nyɔk wään wïr yï kɔc kɔ̈k. Ee kënë ye ŋic yic thiëëk de wïr, acan na lueel aŋɛk dït aye wïr, ku nyinde ke kuc, ke cï rɔt piŋ arëët. A kënë ka kënë, ee yen. Baŋdu ë thök yïn wälën biöör. Jɔ thök këden jɔ lueel man ca thök. Jɔ lɔ tëde raan. Aca lueel jam dia ë thök. Kuɛth. Ee yen. Raan ë cï gäm nyin number 4, ee kërë thɔn da kɔn da jök, ku raan ë jɔ yuööt ë kuir yuööt yuööt malok. Ku atem de bol aa mar ke cök, kërë kɔɔr bï ke lueel tënë, ee tijari apïïr ë tajir. Yöŋ piath ë tijari, ku bï ke lɛ̈k mïth kɔ̈k, ago mïth kɔ̈k agok ya looi. Ke kënë yïn atem yïn ba buɔth ciëën ma liu ë kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n kuɔ̈n ŋë, ku wo bï bɛ̈n ë chapter 5. Yïn bï jɔ bɛ̈n ëlë because of seniority. Thɔn akɔn acï tuany, acï nyande tuany. So, yuööt ë kuir atɔ̈ wur. Atem bon thöŋ atɔ̈ abï bɛ̈n ëlë. Thaadɛn cï bï jɔ bɛ̈n ëlë. Seniority, seniority. Raan bï bɛ̈n ëmënë, ee nyin de dhïc, acï yiën Dan Aläŋ Jɔk, acï yiën Biar Gäŋ Biaar, acï yiën Akol Jɔk Deŋ. Dääu akën tïŋ ëtën, malec. Ke Biaar man tɔ̈u yïn, ke yïn bï rɔt jɔr, ke bäk Wau ë pïïr ë Madina, yen ka cï lueel, wään cä we lɔ rɔɔk, we cï dɔc lɔ rɔɔk. Yöŋ piath rɔɔk, yöŋ rɛɛcde. Ku bäk lɛ̈k mïth, mïth cï bɛ̈n rɔɔk. Lakin abïn jam, ku bï rɔt kɔc cɔɔl, bï këde bɛ lueel ë. Wek cak muɔ̈th ke rin ke Bɛ̈nydït. Ya jɔt dɔ. Cak rɛ̈ɛ̈r, cak rɛ̈ɛ̈r, cak rɛ̈ɛ̈r. Wek cak muɔ̈th ke rin ke Bɛ̈nydït. Wek cak muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Go ya pïïr Madina. Wek kɔc tɔ̈u aɣeer. Yan jën 69 na cuman. Ke ya bei. Aɣɔn lɔ ku la cuman. Ke paalei ka, kë cï lueel alooi, aye looi. Wala ku luɔ̈i paan këde. Ku yan jɔ bɛ̈n bei. Luɔ̈i kë cï run ke diäk paan këdɛ̈m ke ya dɔm talata jë. Ku yan bɛ̈n baai. Arau ɣɔn ca ŋuɛ̈ɛ̈n, ca ɣëët ke ya dït, ke lɔ ku lɛ̈k mony në baai. Nuɛɛn awo cï dït, ku agɔ̈k we nya, ke nya ka la tïŋ ye ŋö yï lui paan këdɛ̈m. Go mony nuɛɛn yï ba guiir luɔi. Aɣɔn ke lɔ cät tɛ̈ le ke bɛ̈ɛ̈i bei, ke cïn të ŋiɛc ka tum dhatu. Le cät tɛ̈ bɛ̈ɛ̈i ku bɔ̈ ku jɔt raan. Le Ramata, lɔ ku tɛ̈ɛ̈u tɛ̈ yarɛt. Janui acïn ke ya wuman. Agut cï lɔn bän nɔn thiindiën mɔ̈k an athok, bän aŋic. Pa yen pïïr Madina, ya cï bɛ luui, agut cï lɔn bän thiëëk. Ku yan ye bɛ̈n baai. Ëmɛn lon ɣɔn ya nu ya cin, acïn Nhialic acï bɛ̈n ŋic, ëmɛn ka cï bɛ ya biaar ëtök. Cï man kɔc juëc ɣɔn lɔ Khartoum, ke ke kɔc ayuɛ̈n, ë yan ke noor mata. Pa we mïth thɔ̈ɔ̈ŋ ë, apiɛth bï kɔc bï ŋɛk aa jän tëdɛn jiën en, ku ŋic paan ë Jiëëŋ. Ɣɔn yen aya an turu ë dï ca thiëëk nyan ë Nuba. Ya cï bɛ̈ jän, thënë wäär 80, arëp abɛ̈ thiëëk paan ë Jiëëŋ. Ku jɔ kɔc yɔɔt wei, ku jɔku lɔ döŋ Khartoum, 21 thënë ke wo tɔ̈u, wo kën mïm bäth, wo kën mïm bäth cieŋ në Jiëëŋ. Wo kën mïm bäth cieŋ në Jiëëŋ. Pa yen we mïth kënë, we mïth tɔ̈ Amerika. Cieŋ yen tɔ̈ Amerika kënë, ade nöŋ yïn tik thiaak man, ku lueel aka leer Amerika. An, miäk ë tik nɔ̈ ya makeer. Ka raan tak alit ke Jiëëŋ bï ke pɔ̈n. Akɔ̈ɔ̈n aya kɔ̈ɔ̈n lueel ya we tuŋ në Pamuk. Cï we bɔ̈ mïm. Pa yen baai ka, an, kë piɛth acäk looi wään, wään yen cï ke tɔ̈i, wään yen cï piny bɔ̈. We cï we cin bä kur, ku kaac kɔc nhial bɛ̈ɛ̈i ke keek. Ee yen cieŋ kën, ade raan akë tïŋ we yiic, ke kɔɔr bï määr, ma ke yak dɔm, ku yak cɔ piŋ, ë cï rin abï lɔ lɔ week, abï we piŋ, ka yeke lueel. Pa yen pïïr Madina, pïïr Madina acï thöŋ ke pïïr paan ë Jiëëŋ ɣɔn, piny acï yot wen. Mɛnh nɔ̈k lɔ gät, ade nöŋ yen ë kuany cök athukul. Acï thukul de yöön ë miäk, ke dhuk ë Junub. Junub ë baai. Galam duɔ̈ɔ̈n, ë yen bï baai bɛ jɔt, ë yen bï baai jɔt kɔ̈u. Ayen diëk ke piëëi, ku bäk nyuc, ku nuɛɛn ke wäk ke tɔ̈i. Yen piëëi aye bɛ̈ɛ̈i paan, yïn nɔ piëëi ku bɛ̈ɛ̈i paandun, yïn paandun bɛ jɔt kɔ̈u. Kë piɛth ca tïŋ, en adhim bäk bɛ looi Junub. Paan de raan dɛ̈ acïn thaa ŋuem. Ayï cak rëër të piɛth yïndï, ku cie paandun, ke ka de yom alayam ben rac paande. Man kɔc kɔ̈k ayeke don man ku bïïke ëtënë, Juba ëtënë, ku kë ye ke don, akën cieŋdan de paan de Jiëëŋ, akën tääu yemom. Acie tääu yemom ke dï ye cieŋ, cieŋ de wun, ku man ɣɔn, ɣɔn ŋic yen cieŋ de baai. Pa we wek ë mïth thii wään we jɔt ke, ke we kor, we bï ke ya muk piɔ̈ɔ̈th, yak piŋ. Lakin kë jal lɛ̈k we, acï raan purtha ya yök ke bï ke tɔ̈i, ke bï paan de Jiëëŋ bɛ leer. Ɣɔn yen ë biar gäk ɣɔn, biar thii ɣɔn acï bɛ jam nueen, ya kɔɔr tik. Go nyandɛn lɔ bɛ Amerika, guɔ lueel ala nyakï. Acï abɛ dhiën Junub, arëp athiŋde bɛ nueen, man yen arɛ̈ɛ̈k ë tiŋde. Arɛ̈ɛ̈k ë tiŋde man, ee kë piɛth arëët. Pa week, ya bï thök ë jam tën, rin ke wun ku jɔŋdït aje. Amin. Ee yen, atënë Bol abï jɔ bɛ̈n ëmanë, ee nyindɛn awën ke yï thɔn akɔn ku yï ɣɔn nɔm lɔ. Yen gak. Wën can kuɛɛr jɔ lɔ cath yic ëbën ku lɔ, ku abuk gat cirka. Cirka ë ya musulia, ku cirka ë ya alakat ku bäk looi wën ë kɔc kɔ̈k këdï. Can inta ë kun bï cirkadu bï bɛ̈n nhial. Kɔc kɔ̈k anɔŋ cirkat aya ke piŋ, ke ka cï ke thiök thok ka yï. Lakin ya alakat ku wën ë kɔc. Aɣɔn tiëŋ en, go mony Somalia, go bɛ̈i tɔŋ ɛn, raan nɔŋ kuc baŋ, go bɛ̈i tɔŋ ɛn, la tɔ̈ yen ku juëër ku cï kë luɔi, go lueel ke yen apiɛth am kɔc wei. Go lɔ yöök raan ë cɔl Dhiëëu, Doctor Dhiën Mathok, mony Barkadhal. Ku jɔ raan ë cɔl Honorable Kɔmkɔm. Ku yöök në keek, ku jam wek ke, go lueel, okay, wo bï kɔ̈ɔ̈c yïn. Acïn kɔc kuɔn, ɣɔn gal ɛn en, acïn kɔc kuɔn immediately. Ɣɔn cï wo jɔ lɔ, wo cï lɔ pï stage, ku ca jɔ tïŋ, an cï kë cï luɔi, Aca secure. Go raan cɔl Bony, go cɔl Bony Atem. Go Bony Atem cɔl, go lueel, "Uncle, kë loi rɔt akï." Go lueel, "Mɛn?" Go lueel, "Okay, am kɔc wën yic." Go lueel, "Bɛ yen." So, ke an, kakë lueel, tujarin ke mɛn, ku cï raan lɛ̈ŋ thiinde, ke të ye Jiëëŋ lɔ̈m ëmɛn, aye lueel ŋɛk, acï kënë looi, ku acï kënë looi, ku acï kënë looi. Yan bï tïŋ, yïn cï lɛ̈ŋ yeth cï man cä we lueel Atem ayïn yel. Ha? Ke lueel ka cï kënë looi, anɔŋ ku wɛn kɛn tɔ̈ ku ke yïn. No. Akɔɔr bäk bï raan cuɔ anyaai nɔm. Ee ŋeeny cïn ŋeeny yïn raan, ku looi commitment. Eh? Arabä lɔ tënou ku lɔ tënou. So, kakë ke ka tɔ̈. Kë lëu wa lueel ee kënë yic. Lɔŋ cï lɔŋ tujarin tɔ̈ wok ke thïn man ë Junub ëtën. Yan ba tïŋ, darja cï darja tɔ̈ thïn man ë Junub ëtën. Ke ka lakat. Kɔc tɔ̈ yïn, piɔ̈u yïn, ke ka ye ke looi. Ba raan cï man Atim, ba raan cï man Deŋ, ku jɔ Tɛk, ku jɔ Biadït, yan ba lɔŋ alakat wok ke. Bïk yï cɔl tueŋ, bïk yï liu kueer. Yen ke tajir ëmënë, ee tajir alakat yen ke tɔ̈. Në kënë cök, ke cɔl kuɔny taban, ke lɔŋ ke tɔ̈ ke yïn, arëp aye lueel alë. Alueel al bï raja al den, raan yen ke dɛŋ dhuɔ̈k cien ke moc, than raan ke dɛŋ gam. Yan ba raan ba kony, cï man ë kɔc juëc kuny, ku ka tɔ̈ wëu, ku kɔ̈k looi keek. Raan tɔ̈ wëu taban, ee atajir, ee dɛŋ acïn ke jɔc tajir, ee raan nɔŋ cïn wëu ŋe atajir. So, cï man ë kɔc juëc kuny ke ya ŋeeny, tɔ̈ ke yïn raan. Yan bïn kony, yan aca wëu ku ca bɛ̈ɛ̈i bei, ku ca raandu kony yen, ke ŋeeny cïn ŋeeny. So, kuny taban, can bï ku röt kony, ke yïn raan nɔŋ ke tɔ̈ ke yïn, ke make sure that you have to make a commitment. Aye ŋic, kënë ka bï lɔ dhuk ciëën ë kueer dɛŋ. Acie lueel shukran. Ku cï raan ë lueel shukran, yïn ca leec, ke ye ŋic that abï lɔ lieu kueer dɛŋ alɔŋ tïc. So, ayeku nhiaar arëët dïïtë, wo kɔc nɔŋ käk looi keek ëmën, ke riŋ, because tujarin baden, ee lɔŋ ke ŋadï, because ke thiindan, ayeku nhiaar. Alë bï raan dɛŋ tïŋ man, ku lueel Atem anɔŋ kë tɔ̈, no. Acïn, lakin aya nhiaar, ee lɔŋ dɛŋ dïït dɛŋ. Eh? Dɛŋ dïït dɛŋ, ye ŋɛk kɔɔr ye piɔ̈u. Tɔ̈u të yïndï, wala tɔ̈u të yïndï, ka lɔŋ dɛŋ dïït dɛŋ, ye kɔɔr ye piɔ̈u, ke yï loi tajir. So, lɔŋ cï lɔŋ tujaria, lɔŋ cï lɔŋ dï, ku kë lëu ba lɛ̈k raan dɛŋ, ee raan dɛŋ loi tajir, ku ya tu alakat. Won ë kɔc, ee muhim arëët dït. Alakat wo kɔc. Lakin tujaria loi ku Junub tën, akën go dɔm, ke ye këdïïtë. Acie këdïïtë. So, we cak leec, we kɔc bï lɔ piŋ. Wën, ɛn ka Atem Bol Thɔŋ. Ɛn ka Atem Yɔn cï të raan, ŋadï, because dupadi, ëmën cï man, ëmën thiɔ̈k dupadi, aake tïŋ ë liŋ, kɔc yic ëdë. Lakin dupadi ayï wɛɛr arëët dïïtë, ku ka cï lui successful. Acï lui, acï raan ke ya lui, raan acï ya lɔ piŋ të cït tɔ̈u en thïn. Ku cak man tɔ̈u tën, wo cï lɔk lui adäŋ, wo cï ke piŋ. So, ë piath kë cï dupadi, dupadi en wään ëbën ku acï raan cïn ala wɛɛr. Ku ye tajir. Mu wëët. So, kënë, acan we leec ku thank you very much. Aye, raan bï bɛ̈n man ë dïnë, yen ka cï yen jɔk. Acï yen dɔk ë jɔk, acï yen nyan kɔɔr akuɔɔr. Kë bï wau, ee yic ke dɔm, ku cie cï ke luɔi yuan, thaden ku ciɛɛŋ ë tɔ̈u ke thïn, cï ke dɛn ke bɛ̈n. Na tɔ̈u ë wërëu, däk ca bï jɔ bɛ̈n ke bɛ̈ny dhil, ku bï looi can bï nyin dɛn cï nyɔk gɛ̈r thïn. Ke nyin, abï yen nhial, ku bï gäk ba cɔɔl ala ciëën. Yen we cak leec. We ca bam thiin tɔ̈ rɔt kï. We cak leec, we ca bam thiin tɔ̈ piny America. Fikira cak looi. We cï ka ke kɔc buɔ̈th nhïïm acak ke bɛ jɔt kɔ̈th. Agut cï raan cï rɔt päl wei man abï rɔt bɛ reep, abï rɔt cɔc raan. Ayok lueel ye ka cï thou wei ka kuɔn nɔn jɔk ke looi ke cïn video ke dɔm. Ku na ŋoot ke tɔ̈ wenïïm, ka piɛth arëët. Cï wek kɔc cɔɔl ɣän wäär, abuk wenïïm bɛ mat kööl cït kënë, ë lɛc arëët ënɔŋ week. Yen ke tëde, yuïr athiekic, thiëëk rï yuïric, wään ë cie wɔ pɛ̈i. Ke kɔc yuïr, ayoku nyic kɔc dït kuɔ ke tɔ̈ thïn. Agut cï thaa cï wok akuɔn ke yuïr ca cam wur. Kɔc dït kuɔ, Aŋot ke lök käk looi, na lok pen alë ka ber wala yök ka buk bɛ la nyɔɔc cam. Ke ka ye bï wɔ ke looi. Cï man nyic wei, lɔŋ Anyaŋ wään, akën wïk në dup adai, atɔ̈ gäk ajiɛth, ë man wɛn wei ke nyiɛckë, atään ke nyiɛckë, man Biöör Atem anyiɛckë, jɔl wɛ̈t thiik bï lɔ. Na le bɛ̈n, ke ŋa nɔŋ dïn a lueel atuŋ acie riääk ke luɔida, agut cï köŋ cuëc diäk ba tääu we raan thar, ku gut ë gutde. Gut köŋ cuëc ba tääu we raan, ku gut ë gutde. Jur awei wɔ wël lel lel lel. Athɔn guac thɔn arëër piɔ̈u ke rï piɔ̈ndiɛ̈ acie gal. Ai jur awei ya wël lel lel lel. Athɔn guac thɔn arëër piɔ̈u ke rï piɔ̈ndiɛ̈ acie gal. Na cɔk bɛ̈n ŋic jï ŋak nɔm. Wën bɔ̈ ke biɔ̈u, piɛŋ ka gër ku nɔm muɔc acie tënë röt raan pei. Wɔ muk ayaŋdɛn nɔm riɛl. Ke wɔ ye yan kër din, ë yökku ke cï Akɔl Maluak yï Biöör Jɔ̈k, yï Deŋ Makuei, ke cïk thany. Na be bɛ̈n lɔŋda, ka cuk bɛ bï thany. Na yuɛ̈r Ayual wään, ka nyaŋ acït en liu thïn. Yen acïn dït bɛ la thïn. Yen ke lɔŋ cuk looi, cï man nyic wei yen, ku an cï bï ɣet töŋ, an cï kɔ̈ɔ̈c tɛ̈n rin ŋa wun wak jɔŋdït ajïth. Amen. Ee yen, gäk yï ma jɔ jam ënë nyin bäny yic, yïn cï ba jam nyindun gäk cï nhian masalan. Raan bï bɛ̈n man ë nyin, acï yen yï Biöör Atem Biöör, Biöör gut akak, ku Mayen Deŋ Mayen. Bïk wɔ bɛ lɛ̈k yöŋ thiëëk de diɛɛr ka nyaŋ ke ca. So, ku bïk lɛ̈k mïth aya, ku këdɛn bïk tääu, ke ye kërë lɔ tueŋ në kuat. So, bäk jɔ tïŋ wɔ yï Mayen wɔ Biöör, raan bï kɔn, raan cï gɔ̈t tueŋ dïn, ë Biöör Atem, ku Mayen Deŋ Mayen. Akënë kakë. Riɛt cï nhial. Kë ba lɛ̈k wek, wek thii tɔ̈ aɣeer. Acï piɔ̈u miɛt arëët käk looi. Yïn Mayen Gäräŋ, ku yïn Atem Gäräŋ, ku yïn Akɔn Ador Awai Thɔn, yïn Atem Gäräŋ Macar, ku yïn Duan Ajäŋ Deŋ Dual. Amit piɔ̈u arëët kë cäk looi. Piny de Apirika tën, ke pïïr rap rɔt gɔl Apirika, ye pïïr bï kɔc nyaai nyin, ku ye pïïr bï piath. Abï rɔt gɔl ke cïn majamin de dhiënda, man de nɔm de kuanda, akuɛi lɔ na rek loi rot. Ke wo kɔc tɔ̈ piny de Apirika, wo bɛ̈n thiëëc wään, të wään thiëëc wo diɛɛr, wo röt thiëëc ë mɛnh ŋa kën. Wo nyïï thiëëc ë nyan ŋa kën. Ë wo ke ruɛɛk thɛɛr wään ŋiɛc ke wo ka ŋic röt. Ku den cï rɔt juak wo yiic adït, ku ka kucku. Ŋɛk aye rɛɛc de kakë aye cuɔp të cuɔp wël ë thïn, ke yïn ŋɛk jɔ piŋ yic. Wo kï ka yök abï wo tɔ̈u taanda wal wɛɛl wo, ɣɔn tɔ̈u wo wut tï, eeŋa cï wo nyuc mɛn. Nyan Pɔ̈r abɔ̈ Maridi, kakë jël atɔ̈u tën, ku an Gäräŋ abɔ̈ Uganda, Mayen Deŋ abɔ̈ Guɔn Yäär, kënë yï Manyɔŋ në Yuɔ̈t. Awo mit piɔ̈ɔ̈th, riääk de piɔ̈uda lïn cï wo ke jɔ liɛɛr ë thon cï jɔ bɛ̈n Juba ye kön. Ke la cäl wek leec. Agut cï la cie thuɔɔu wën, ë ke cï wo dɔm ke wo lueel wën ke wo ket. Ke kënë ŋa cï wo riääc, cï wo liu gup wo dhie. Awo rɛɛr ke wo jɔ wël ke lueel ku cɔɔk de këc gɔl. Lɔŋ de diɛɛr, ke riny ë cɔl Magɔn, riny ë cɔl Col, riny ë cɔl Magɔɔk, acïn dïït Anyaŋ tɔ̈ thïn. Dïn ë dhuëëŋ la pol Ayual ke bï dït atääu ku jɔ luɛl ke dïn Anyaŋ kën aliu. Ai diɛɛr ɣɔn ke miöör lɔ ke yï gär käŋ, ke kakë tɔ̈u, ke kakë cak yök ɣɔn pɛn Anyiŋ. Ai yï diɛɛr ke dïn ɣɔn de Manyɔŋ de Gäräŋ da ke kiit. Ye yï la waai, ku lɔ ku bɛ̈i, yï la waai yï wun de Biöör, ya waai amɔth thɔn thar baai. Dït akën ku ker wäl acuk yök ë cä Nyaŋ de Biöör dït ke cï jar kɔŋ, goku pɔl. Lë pɛɛt ë nyin yiic, 79, ka jɔ Nyaŋ, ka jiɛm bɛ̈n nhial. Anyaŋ ajɔ bɛ̈n nhial ë Biöör Jɔk. Atem na Ajäŋ, Atem Ago, ë Mabiöör Jɔk. Ë Jɔk ë Kuir ë Jɔk. Ke ka lɔ diɛɛr cak, ke kuany ë yiŋic. Ŋa de Maŋädït ë riŋ tueŋ Magaŋ Riar, acuku tääu wäär ka bäk ya lɔ piny. Ku jël a jar pɛɛi. Të ɣɔl ku rem Anyaŋken, wo cïn thiäŋ. Ku boi ku aa nïm len mooric, atɔ̈u yï thït diu, ca lɔ ke bɛ̈ɛ̈i bei miäk abäk ya ŋic, ke ka diɛɛr ke gɔl Anyaŋ ke dhuëëŋ. Ku dhuëëŋ arɛk cök, ke wïïr aa tënë thaar, acä Anyaŋ aa ɣet wun nɔm wïïr. Atë lel papɛn, ke wïïr ayï bɛ lɔ ŋɔ̈ɔ̈rdu, ke Nyaweŋ acuku yök ke cï Tuic ke cï piɛl yic ëbën, cï wun Ajak Gäny wïïr, ku wun Maŋac wïïr, ajɔku lɔ lɔ, ke wïïr acï jɔ ŋɔ̈ɔ̈r nɔm ë dut ke ruɔt, thaar woi dhuɔ̈k, be yï Biɔr Mon woi dhuɔ̈k ëkööl. Acï dut, acï ruɔt wïïr. Ku bɔ̈ Biöör Jɔk lamba 2, ku ke lamba kel raan anyiɛɛn kɔŋ lony thïn. Acï bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c ke raan jɔ Deŋ Duɔ̈t. Raan cï bɛ̈n tënë Ajak Kuc man ë la köl, ku aye ya cuek de bun Ajak. Ayual ajɔ wïïr ke lɔ. La lɔ wuɔ̈r bɛ̈n, baai bï ku pɔŋ bɔ̈ rɔŋ. Ke yï Macor Atem na Ajäŋ ka kuc yɛn, lɔ ku kɛ̈ɛ̈ckë, ku luel ake raan tök wei, wei yï Biöör wakɔn. Akɔ̈l ayï lɔ, lɔ ku kɛ̈ɛ̈ckë ka kɔn ë dɛ̈u, ku lony Biöör Jɔk lamba 3. Kɔŋɔ̈ɔ̈r acä yaŋ bɛ̈n dhor, ku ë Deŋ Tɔɔr ŋa guiir Biöör Jɔk. Kööl en ke kööl bï Anyaŋ nhial ë diɛɛr, ku yï riɛn Anyaŋ. La jɔ bɛ̈n akön ke yï Deŋ Alɛ̈k, jɔ Deŋ ɣööc miɔɔk, ku riɔ̈ɔ̈ŋ ke ŋɛk, ke ka diɛɛr cï jɔ lɔ ke diɛɛr ke cök. Na le bɛ̈n ë thaa cän diɛɛrkï jɔ bɛ̈n cak, ke diɛɛrkï ka jak cak ë wël, acï lic miɔɔk. Akë wën cï Biöör Jɔk guiëër week, da tem da kuiɛn, man arëk yen raan ë pel Ayuän. Acä cieŋ guɔ̈k në kɛm ke dhiän, të lɔŋ jur cɔl Ayuän, ŋa ca lek e dït. Aye lɔ ku luel Anyaŋ thiin, ai, Anyaŋ ke ŋö? Anyaŋ, ai. Wɔ bɛ̈ɛ̈i bei ke dït. Acä ciir aka tɔ̈ wäl ë diɛɛr yic. Luɛl na rek ya tem, ku an kɔc thiëëc, Ayual ye wo liu thïn të looi ŋö? Ye të wïïr, ku ye të wɛɛr, ku ye të rɛm ë tɔŋ. Ëla ye wïïr ke ŋak wën cï guiir, na ye waak en kï ke looi kuc, na ye tɔŋ ke kë raan tem na kuiɛn. Yeku liu ŋic, kë cï jur wo wuɔɔr, atɔ̈u ke dït kën. Ë lɔ tueŋ de pïïrda, ke we wɛthii, ye kë ba jɔ maar ka kulic, ayic thiëëk de dhuëëŋ, lɔŋ de diɛɛr, ë kakën acuk ke ker, ku yen kakë ca guiir week, na mat Ayual, ke dïn ë Biöör Jɔk ŋe lɔ Ayualic, ku dïn ë Deŋ ŋe lɔ Ayualic, ku dïn ë Jɔk Adek. Ku diɛɛr kuɔ wo jur gɛ̈ɛ̈k acie lɔ Ayual. Ai, tɔ̈u ke kel ke piŋ, ku ka bï jɔ lɔ bï të rɔt week ke lööm, bä wek ke lööm de diɛɛr kakën. Yiëk de diɛɛr, ë ya ke piɛth, ŋa ye, acïn dhiën ë ŋic, din cï kë raan tem na kuiɛn. Dhiën bï rɔt leec wo kakë lueel ë wo Ayual kë la cï loi, ku je cak ë dït aliu. Ee dhiën bï ŋeeny de yen ker, ku ke dhiën bï mïth juëc ke yen, ku ke dhiën bï jam wo cï röt dhiëëth ke wo juëc kek aa yïn tɔ̈. Ku dhiën bï jam Ayual, ka cï diëë yiëndï ku ja looi alë, acï tɔ̈. Ŋiëc alë ŋic, alɔŋ de diɛɛr ë ka. Lɔŋ da ke wo kɔc ke kual ke cɔl Anyaŋ, ke ba juëc we, ke we mïth thou roor. Adekï cï wo döŋ ciëën, we nhiaau ë man de kɔc nïm, adekï cï wo döŋ ciëën. Acïn të ye thɔɔl, acïn të ye rac thïn. Thɔɔl ë piath ë piëic, thɔɔl ë piath ë waaric, thɔɔl ë piath ë wïïric, thɔɔl ë piath ë tɔŋic, acïn të ye thɔɔl, acïn të ye rɛɛc thïn. Luɔi ëbën anɔŋ thölke. Juakkë luɔi wën cï ke ya tïŋ të rɔt mïth ke wuɔ̈r kɔ̈k, ku mïth ke dhiäl kɔ̈k, juakkë ye lor wuɔ̈r yic. Ku diëkë wook cɔp bï bɛ ya wɛɛr këdan abuk ya tak. Cïman tɔ̈ wo tën, wo lɔŋ kɔc bï lɔ guɔl ya, wo lɔŋ kɔc bï lɔ lou, agut cï ɣɛɛl ala yiëmdɛ. An cie cieŋ Juba tënë wään ca we lueel wä kël ŋa loi. Aca lɔŋdï bɛ̈n puɔ̈n, ku rɛ̈ɛ̈r Juba tën. Wo bï thiai, ku yak dac tak ke piɛth cï ke kɔckun mal nïm. Abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan bɛ̈n ëmɛ en dɛ̈ŋ. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wek kɔc tɔ̈ wek tëtui. Wek ca ke yiëk alɛɛc. Wek ca ke yiëk alɛɛc arëët. Kë cï wek kɔc mar mïïm, cï piath tɔ̈ wek. Diɛɛr atɔ̈ Anyaŋ ëbën. Ka ye diɛɛr thiɔ̈k wäl, ka cie diɛɛr thɛɛr. Wo cïn dït de yai, ku ade dït töŋ cï ku bï tääu wäl. Ku raan luel dït ke dïn, Thɔn Akɔl. Ku ke dïn raan cɔl Arɔk ke bɛ̈t ɣɔ̈k, cuk tääu diɛɛr yic wään. Na yak e lɔ piŋ miäk, ke yen ke dïn töŋ dak. Dïn tök kak wën cï Biöör Atem lueel, cï lɔ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, jɔl Anyaŋ tui ku Anyaŋ aa röt pec. Na wäl kël ku dɔc mat, buku diɛɛr ker, ke pec Anyaŋ tui. Ëmɛn raan cɔl Diŋ në Biöör ŋe ye keet, ëmɛn aye keet Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke ka ye diɛɛr kuɔ käk, ku ka thëët acuku looi. Wek wäthii, acuku looi aka bäk ya piŋ. Ka de kë tɔ̈u, we cï jäl, ku we cï lɔ dhiëth tëtui, awet de kɔc. Ka lueel raan cɔl Pancol Deŋ na jäŋ, ku lueel, diäk kuɔc kony wëu, ke we cï bï bɛ bɛ̈l wek wäthii. Wɛ̈t atɔ̈u kuɔc mïth, kë la cï Adol apei, ku wo cï döŋ Apirika tën. Mɛnë mïthku la cie jam ë thoŋ daal. Acie jam ë thoŋ daal. Mɛnë mïth ke yak ke piëëc ë thoŋ de Jiëëŋ. Bï ke ya jam ë thoŋ de Jiëëŋ, bï kɔc aa ŋic, na bï meth Apirika, ke ŋic thoŋ de Jiëëŋ, thoŋ de kɔc kel. Bäk ya lɛ̈k mïth wek wäthii. Ku la ye wëu ke ye ke kɔc kony, ku lɔ mïth jäl, ku lak dhiɔp miäk, arëk we be ya nyiëëŋ, ku raan ë ya raan ë kë dhiëth, yeŋa yï la raan de kundë? Aya lueel apiëëc kë mïth, cï man cï diɛɛr kër, ku yïl we kar thëëthnia, ka thëlë, ku tuuc we, yak ke jɔ diëër agut cï diäär, bï ke ya käc apiɛth, ku piëëcë keek apiɛth në thoŋ de Jiëëŋ, bï ke ya kɔc ke kundë, ku ya kɔc leem wek wäthii bäk bɛ ya bɛ̈n tënë diäk ke guɔ tɔ̈u Kolol tëtui. Diɛɛr acuk ke lueel, adiɛɛr atɔ̈u wook, ku ka bï lɔ tɔ̈u week, acuk ke ye we. Malë laidun, wäl kɔc ka ke tɔ̈u ke Magɛ̈r ku Turuk, kɔc aa bɛ̈n paan de Turuk. Cïn të be tɔ̈u thïn, aciël baai. Mɛn ke ya kem bï ŋa tɔ̈u thïn, kem de Uganda, kem de Guɔliär, Mangala, ku jɔ ya Madiŋ paan cï bɔ̈, ku jɔ ya Juba, ŋa cï jɔ city da ëbɛ̈n ëtën. Ëmɛn ye ŋa cï wek kɔc mar mïth thïn? Acïn raan be tɔ̈u röt kei, kɔc ca mɛ̈r baai ëtën. Yak lem ke we bɔ̈. Na de kë cäk ya tak wek thii, ke yak lɛ̈k kɔc, bï kɔc aa yök. Malë dhil cɔl Anyaŋ kɔc kɔ̈k, kɔc aa ke kuc röt. Go ya nyïï, ku röt thii. Në dhiënh cï dhiëth roor mïn 91, cï raan cï bɛ yök raan. Malë kɔc aa jɔ röt bï yök wäl, kɔc aa jɔ röt yök. Mïth kɔ̈k aa ke ŋic, ku ke ke luɔikë. Ee laidun. Cï man de kërë kuɔl ë bï aboor, ku luɔikë kërë kuɔl buɔt, acï ya këpiɛth. Na ye kë cï man de kël piŋ, bɔ̈ riääk, ku looi kë cï man de kël, ke ye ŋɛ ya laidït. Malë buɔt Anyaŋ ka kɔŋ lɔ kööl ke cï la yuɛl cï buɔt kɔŋ lɔ. Këlä cï bï ya lɛc tɔ̈ week arëët. Ku yen kë cäk juak ë ye këlë. Diɛɛr ka nyaŋ ke ka bɛ kɔŋ bɛ̈l bei, ka Ayual kel ket. Acuk looi man Ayual ajɔ dhuɔɔr roor ëmën, ye anyaŋ ë le lɔ lueel, ye kɔŋ ket ke ŋö? Goku lueel wok aa këriëëc cak. Wur ëtɛ̈n, ee wok aa ye looi. Kë wëi Ayual kë yak lueel ka cie kë ŋicku. Ku kɛ̈ɛ̈kku kɔŋ ŋö? Pelku Ayual. Arëp Ayual, arëp kɔ̈ɔ̈c, ayen ka ye Deŋ Bakɔm ë cɔɔl ëmën. Diɛɛr ke kï ka cuk bɛ gɔl ë ket, ka Ayual rɛɛc ket ë ca wën ku juöör ë ket. Ee wo wa nyaŋ, abï Ayual jɔl ye lɔ thïn miäk. Amalë wek wethii diɛɛrku la cuk ke looi, ku jak mïth piëëc, bï mïth aa bɛ̈n kɔc gup, ku bï kɔc röt nyic. Malë mïth thou Juba ku mïth ke mic, ku mïth thou yï Guɔl ya tɛ̈l, kɔc aa röt nyic, ke mïth thou de tui, ke ka kël ku bɛ tïŋ, yak ke bɛ cɔ bɔ̈. Ɣɛn am kɔc tënë rin ke wul, ku wɔ ku jɔŋdït ajik, ku ɣɛn acɔk Gabriel Mayen Deŋ Mayen. Amen. Amen. Ee yen, raan bï bɛ̈n Ajöŋ Dau, Ajöŋ Dau, aluel yïn cï cieŋ alɔ wën ɣɔn. Lueel de duɔ̈n cieŋ kɔc thïn ba bɛ lɛ̈k kɔc cieŋ Juba bï ke röt cieŋ thïn. Ye kënë ruu ruu. Athiɛɛi Nhialic pïïr. We cak bɛ mɔ̈ɔ̈th Wanyiëŋ. Anyaŋ thii ku nyaŋ de tën. Kɔc ka ɣɛɛt ke, kɔc ka ɣɛɛt ke röt kuc. Ai da jal, an yɔɔr wei, 84 ke amɔny jiëc. Kɔc kɔ̈k aa liu dhiëëth ke kuɔi ke. Gut cï wään na bɛ̈n diɛt yic tën. Deŋ ë kɔc kuɔi ke mɛn ëtën. Ku lɛn cɔn jam, ya ye ŋa ye lueel. Ka cie jam lueel. Ee Egypt. An tɔ̈u Loboli. Ya ɣap 94. Wo tɔ̈u raan cɔl Jɔm Aŋärkɔ̈u. Raan cɔl Manyɔk Arɔk. Makuɛn Arɔk. Raan cɔl Deŋ Akuei. Deŋ da Laŋ de Jɔk. Ka cuk looi Loboli. Cïn kɔ̈k cuk looi thiëk. Mɛn de ke thiëk, kɔc cï thiëk kedhie ya le wudhii, ku ya ŋa ye bɛ̈ny de thiëk. Ya le ya wudhii, ya le ya bɛ̈ny de thiëk. Gut cï dɛ thiin cï looi thïn, cï wo looi thïn arëët. We thii lɛn cɔn jam, we kɔc rɛ̈ɛ̈r, ku yïn raan lɔ piŋ. Akuöc ba jam, cän ŋö acïn ŋiɛc ke ba lueel. An cie wïr. Ku an cie ket. Akëk lɔ ba jɔ lueel. Jur alec coot, ku an cie lec. An cie ket, ku an cie wïr. Akëk lueel, kɔc ka tɔ̈, kɔc ka lec wun riɛl. Ke la lec cɔl diɛɛr, ku ke la lec cɔl wïr, ku ka liɛɛu wak ke thïn. Ke raan ke yiël an tɔ̈u, ee kë thiin cï tɔŋ ë ŋa le ba gam. Ku jɔ raan de waa jɔ tɔ̈u tëdɛɛl. Aba jɔ bɛ kuɔny. Ayɛl ye yök ya ŋɛk raan ŋɛɛny dɛ̈ nyiɛɛŋ acie atem de piɔ̈ɔ̈th. Atem ba kuɛɛr de piɔ̈ɔ̈th. Ya ŋa bï jɔ kuany cök. Yïn anyaŋ rɛ̈ɛ̈r, kuany acök ŋeeny, yïn ke wɛ̈ɛ̈tdiɛ̈ tɔ̈ weya, thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Nyin cï bɛ̈n tënë, acï yen Madiŋ Adoor Akɔn, ku jɔ raan ë jɔ ya Atem Manyɔk Gäräŋ. Abï jam baŋ de thukul, yöŋ piɛth de thukul, ku bï ke lɛ̈k mïth anyiɛɛŋ tɔ̈ tën. Yïn Atem Madiŋ Aleu, yïn bä nyin dun we Madiŋ aba bïn jam. Kë ba lueel alɔŋ de education, we wɛ̈t bï lɔ piŋ, ɣɛn ka Atem Manyɔk Gäräŋ, we ŋic awä wään tɔ̈ wo Kenya wään thɛɛr, ku ba jɔ jän bɛ̈ɛ̈i baai wäär. An cï jän tuɔn, bɛ̈ɛ̈i baai cï 99. Abɛ̈ɛ̈i baai, an cï käk baai bɛ dɔm, käk panda. Aca bɛ dɔm. Adɔm ke an tuɔn an cï bɛ lɔ thukul yic. Ya lɔ, an cï bɛ lɔ piööc të cɔl Pɔŋbärɔŋ. Ya education, ya kuany cök. Kë arëk lɛ̈k kɔc tɔ̈, an tɔ̈ education agut cï man. Piath ë thukul. Ca bɛ ye wään, an cï bɛ thiëëk, anɔŋ gäär cï man kadiäk. Ku ka cï mïth ke dït cï man de wëndï man, na run ke 19 man. Kë cï ke bɛ muk, kë cï ke maintain agut cï man, ee thukul. Ga mɔ̈ɔ̈ŋ keek cïn dɛ, kɔc acie bɛ pur, kɔc acï cïn ke bɛ looi. Kënë yen ke ca bɛ looi wään baai agut cï man. Wään riëk baai pïu yic agut cï man. An amuk thukul ke nyuak ke 13. Nyuak ëbɛ̈n. Ke ya payam education supervisor. Ë title na cï pïu cou ke ɣɛn ke cï bɛ̈i guöl ya ke ya agut cï man. Na ya raan dɛ wään, të yen akuma lui wën, dï nɛŋ riɛc. Ka wën akuma cï cïn wëu. Wëu ke yen kɔc ke Junub aya ke piŋ. Kakë aliu, kakë aliu man. Kë ɣɛn ke luɛɛl encouragement thukul, we jam. We jam. Kë Yakoba lueel tɔŋ week bäk piŋ. Week aa tɔ̈u të piɛth baai, mïthkun acäk tääu thukul yic. Ŋɛk cï wën nyan kënë tääu thukul yic, ŋɛk cï wën wël tääu thukul yic, ŋɛk cï ŋat tääu thukul yic. Ë kënë thukul ë ril yic, acïn ŋic gɔ̈ɔ̈r, apiɛth abäkdu gɔ̈ɔ̈r abï lɔ yïnɔm. Ku thukul kë ca jɔ tïŋ, thukul yic, kë yï ŋɛk, kë cɔl thukul. Ëna lɔ thukul yic ku cia gɛ̈r aba thök, ku cïn të ye täk, ke ka bac. Kɔc juëc aa thök man ku ka rɛ̈ɛ̈r, ku na cïn nɔm täŋ de të ye yïn ka ku luɔi thïn, ke galam ayï kë bï näk. So, akɔn nɛŋ kë tɔ̈i. Ɛn man ɛn cï, ë dï car acuɔɔr man. Ke cïn, acïn raan ca dɔm, ba cïn raan ca bɛ dɔm kök, ba rɔt cuɔr. Ku na de raan ca dɔm kök, ë dï ca raan dɛ. Mïthkï atɔ̈ piny, thukul thii tɔ̈u ke government wään, aa thukul kor. Aa kor. Ku ka cï cïn support. Na ye këde looi ku cïn kë yïn yï, ke yïn raan yïn cïn kë tɔ̈. Ke cïn ral. Like, cak looi, kɔ̈k cak looi, like, raan cï man Abraham Adiŋ Adöö wään, aŋic ɛn. Wään baai luui ɛn ke kɔc ke NPA. Cä yök thukul Paŋ Bɔrɔŋ ya head teacher. So, acï wo bɛ ya jam. So, wa thukul aril yic arëët. Ku ka piɛth arëët tɔŋ raan cïn lɔ yenɔm. Yen mïth yic tɔ̈u tën, agɛ̈r Juba tën, ku agɛ̈r Madiŋ. Yen ë thukul, raan ë lɔ ya kë cɔl engineer, raan gɛ̈ɛ̈r kë bɛ̈n ë ustadh ŋe piɔ̈ɔ̈c. Ke ku lueel wo kɔc ustadh, wo cï great roles acuk looi arëët. Wo cï kɔc piɔ̈ɔ̈c, like mïth juëc cuk ke piɔ̈ɔ̈c ajuëc arëët. Wään bɛ̈n Juba tën, ë kam mɛnh ya thiëëc ustadh, ustadh, ustadh. Ku ka cï jɔ lɔ kan cï käk ke looi. Kë field cɔl education kërɛɛc de tök, yïn ŋɔ̈ŋ forever, yï ca ŋɔ̈ŋ, yïn cïn käŋ. Ku rin ka jɔl adöŋ yï kɔ̈u. Ke ustadh, ustadh, yen ka bï nhial, ka bï nhial. Ke bï nhial de raan, wa cä raan bɛ̈ɛ̈i nhial, ke yen ke jɔl aa yï thiëëkdu. Yïn raan, yïn raan piɔ̈ɔ̈c. Yen tääu mïth thukul yic. Ku mïth thou tën aa lɔ thukul yic. Important ë thukul ëbën acï ŋic kɔc baai tën. Acïn raan bɛ ye kuc. So, awek kɔc dït tɔ̈u tën, tääu mïthkun thukul yic, like kɔc juëc wën acä ke cä jam. Na cä la jam në kë ŋic. So, ke alok luɛl thukul apiɛth. Ee, an, ka cï thukul na piny, kɔn mïthkï acï tɔ̈ thukul yic. Akër cuɔr cï mïth kɔ̈k, ke de thök mïthkï man, because ai dït, nyïïrkï ai dhuëc. Yen ke cɔ̈k de wën, wën ya tɔ̈ wut tën. Tɔ̈u Juba tën. So, kënë an, alok luɛl, wa thii thukul apiɛth arëët. Ku na cïn ë support, ke ka cïn kë tɔ̈. Ka cïn kë kuny thukul yic. Yen thukul apiɛth arëët. We Abraham Adiŋ, ku yï Col Atem Biöör. Kɔckë, akɔɔr bäk kɔc ya, yï Biar Agaŋ Biar, ya ŋa ba kueen America. Cïn raan arëk kuɛɛn. So, raan gɛ̈ɛ̈r ɣɔn ëbën kënë la tɔ̈c, yï kënë akën kɔn bɛ piny. Raan ë jin ɣɔn ke cï këdek bï la looi, acï la nin. So, anë kë cɔl company, wek kɔc kuɔn ka nyaŋ kɔɔr bäk wecin maar ku luɔi kë cɔl company. Bï nɛŋ company, wël në shirka, bäk looi rin ka nyaŋ. Kënë, Arëk juëc wek ku luɛl aluɔi kë kë. Because wok man, wo cï la diëëc wään guɔl yäär. Wo cï diɛɛr, acï ku bɛ̈ɛ̈k akököl, because diäärkun ku mïthkun, aye la nyuc silent, ku ka cï ke piŋ. De raan cie lueel tïŋ na lak dhiɔp miäk, can acïn raan ruɔ̈u, kɔc aa bɛ thou. Na jɔt raan la liu miäk, ke mïth acï Amerikin, yak mïth bɛ bɛ̈i, ku yak mïth piɔ̈ɔ̈c thoŋ Jiëëŋ, ku yak mïth cä jam kɔc, agut cï diäärkun yak cä jam kɔc. Diäärkun aa lɔ diäär yɔ̈ɔ̈r rac, we duɔ̈n nɔ̈k we cie gäk. So, kënë, wo thii, baai cï riääk, baai riääk, baai cï kun nɔm kemic ëbën. Ku acïn tëde bï luui thïn. So, raan nɔŋ tëdɛn yen riɛl looi wään acï bɛ tök, aa kɔc kem, tik ku moc acï aa kɔc rɛ̈ɛ̈r tëtök ke kɔc cïn kek bɛ lëu ëbën. Moc acï a tik, ku ŋa cï a ŋö? Cï cïn power dɛ. Aŋuan wään baai yeŋa riŋ, nɔŋ pac pac, duɔ̈n yïn pac pac. So, yen wo thii, education a key to life, ë pïïr tɔŋ raan. So, ŋö kärë ke luɛl. Acï kɔc bɛ̈n nhial agut cï ɛn man aa yök, an mïthkï acak bɛ̈n nhial. Ke cïn ë support, ku na nɔŋ ë support, ke ka lok luɛl abɛk kï, ade raan ŋɛɛnyda ke cï man de raan cï lo wën, wɔ nyam wën, ade raan ŋɛɛnyda ke cak ɛn. At least a bachelor or degree, arëk alëu. So, agut cï ɛn at this moment, aŋot ke luel lëu. So, kënë arëk aja lueel. Ku acïn raan lɛ̈k en willingly. Raan bï jɔl a tak, wala raan bï lueel dï. So, akënë, education, acuk we understand, ku wo tɔ̈ thïn, ku wo kääc. Ee, yen apiɛth. Nyin cï bɛ̈n tënë. Ee, nyin cï gam, acï gam yï raan ë cɔl Akɔn Thilɔk, Akɔn Ador, Akɔn Kuacun en. Baŋdɛn de bäny la nyaŋ cï kɔn muk, bï ke mïth bɛ guiëër tëër kɔc ciɛŋ thïn, ku të cï ke mai kɔc. Ke kɔc ke bën aliu, ke nyin de rët cï bɛ̈i aya tënë, ke nyin de nyïïr anyiɛɛŋ. Nyïïr anyiɛɛŋ aliu, because ka juëc acï lɔ tëde. Ka nyin acï raan bï jam thïn ëmën, nyin de rët, nyin de diäär, kɔc juëc abï ke lɔ yöök de kemic. Kënë ka ke kɔn kuat ë ŋa bï bɛ guiir, so kɔc juëc abï jɔ lɔ yöök tëtui.